Dalan, kinapudno ken biyan. Nainbag nga oras yu amin papagayam, intay ibasa ti Proverbio 11, versikulo 16. Mararaam tinaasi a babae, nga maibabain ti babae asaan anatak nang, awan matgedan tinasadot, ngam bumaknang tinagagat. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dal, kinapudno Candy. Puisit talaga! Erlinda, di mo ito paktupak dagita inawam a plato. Tamabuong dagita. Buong tupay amin! Ay, unay lakit din aya. Nagalas ti panagsungsungbat mo. Awan lat sa bali ang makita yung nga ibaon, no sana siyak. Siyak la amin ang tiagtrabaho di ti balay. Agsakit ni ading mo. Ag sakit? Agin sa sakit lang, dayjay. Papchen nyo nga't, mami. Adala ang iti kwarto ng cellphone. Lakay, si kaman ti makisarita kin ni Erlinda. Tapay aya. Agung unget nga aging inaw. Bayam, takas China. Inkabagbagaan, tapno saan ang mairwam iti kasyeng nga ugali na. Saanen a menor di edad ti anak mo? Isukat adim makalakas ta, tais ispoil dem lata ka na yun. Ne, basol ko manen. Erlinda, Apay manan, ibaondak manan. Kalkalpas ko ang naginaw. agong unget ka kano ko na ni mamim. Kasano? Siyak matla aminan. Apay, di mo la maawatan Masakit nga rujay adim. Wanan, masakit no masakit. Ay na, naskan apag titinulungan tayo dagiti trabaho dito'y balay. Tumaltulong akmat ah. Wen, tumultulong ka. Angam-agong unget ka, mat. Kasano kay data? Anak, no tumulong ka, nasken aramidem asi pupuso. Ken awan terurod di tapusom. Kumusta ti kasasaad mo, anak? Matipay lang tirik na tati. Agpaimbag ka, ha? Saan pay lang ang makatulong ka dagiti trabaho dito'y balay. Saan mo apakadanagan dayta? Ay, adun tilangan ko di eskwilaan. Isu nga ron nga agpaimbag ka. Tapno makastrakan iti klasem. Wan, daddy. Ket nagtumarka ka din iti agas mo. Saan pa'y, daddy? Ibagak ka ni manang mo. Tao may nakaikan iti danom dito'y silid mo. Wan? Oh, danong mo. Pabebe ka launay. Basit laguri ko. Agpaitulod kan iti danom. Sa anak mo't apa, baby, ah. Naglaing ka nga agpambar a masakit ka. Di mo sa nakayat nga agtrabaho dito balay. Kasta ka diti pampanunutan. Talaga mat. Italaang mat nga ginaw ka. Nagatupay a reklamo. Idi siyak din nagtrabaho dito'y balay. Para linis, para luto, kan para inaw. Ada ka tinanggag mo a reklamo. Idinto ta si ka. Day tala makibarbarkada ti aramidam. Ah, naimbag ka gaya man. Wan, mayatin tirik na. Nasaya at mat Tani. Nasuro ka makalawas yung absent ka. Ay, diyak kayatin ti agsakit. Ay, narigatan niya. Talaga narigat. Nang una no naungot ti kabalay. Ay, ada ka balay mo anaungat? Ay, ni manang ko Erlinda. Ay, di ibagbagam akagraduate na iti kurso na. Ay, nagsadot day di akabsat ko. Basit lang nga inawan na. Nagado a reklamo na. Ay na, kat no nakita kiti na minsan. Nagado ti barkada na akakadwa na. Napandan samot nagiinom iti bar. Kasta ti kayat na. Sumurot ka dagiti babarkada na.
No iso dati kadkadwana, naragsak. Ngam no da kami di balay, saan? Na kami suot, nang runa no ada maipatrabaho ken kuana. Rabiin lakay. Apay nga awan pa'y ni Erlinda. Si kakit dimat. Alas 8 pa'y laeng. Agdandanag kan. Talaga madanaganak, tababae jay anak ta. Saan ang aminor di edad ni Erlinda kunak manen? Amunan di araramiden na. Saan mat nga rod ang maawagan ti cellphone na? Ay, intakat maturugan. Saan mo napakadanagan ni Erlinda? Agawid tulad tatayjay. Ay, di ay rin. Nakainaw ka din. Katuan. Ay, itay pa yan nakainaw. Nakalinis pa yan ijay kusina. Tapos saan kan tumanan nga agungat. Kasta ka di. Ag-review ka no pa, isakbay ang maturog. Kat isunto ti manguray, itikabsat na. Oh, apay ngita ka lang agawid manang. Anya ko matibibiyang mo. Nabartag ka? Di mo pigsaan. Mga dadadi kan, mami. Kaano ka pa yan nakasursurong agbartag? Di mo ibagbaga ka na kuwada na barta kakanagawid, ha? Maamuan dalaan. Makaraman ka kanya. Anya nga oras asimmangpat ni manang mo iti Rabi Irene. 8:30, mami. Apay kano anarabian. Anda ka na inasikaso na. Nakaturog ka di pa'y. Wan, mami, nakaturog pa eh. Ay, jakon masango akasarita tani. Sumrak kamin kinidadi yu iti trabaho. Anya nga oras ti klase manak ko. Alas 9, mami. Aglilinis ka pa'y mula dito'y balay. Wan, mami. Naskan analinis dati balay a panawag. No awan matla ti aramidan ni manang mo. Ibagam ta ison ti aglinis. Agungat tumanan. Makabiro ko mga rudan iti trabaho na. Tapno saan areklamo dito'y balay. No kastang awan aramidan na. Hello? Hello, Manang? Asino daytoy? Ni Joy daytoy. Ada ako dito'y airport. Anya, sa dino nga airport? Airport dito Pilipinas, Manang. Sikakit di man. Unay kamutan, tadi mo man lembag-bag ang agbakasyon kagayam. Ijayak balay yung nga umyan. Kabayatan ti makabulan a bakasyon ko. Ay, katuan Agbasa ko nga agawid. Tapno saan dakon nga umay sukunan dito'y airport. O sige, ading ko. Ay na Irene, balasang ko. Balasang kan Manulaag titawan mo idipim manawak dito Pilipinas. Nabayag kayo nga awan, auntie. Kat, ayan ngay ni manang mo. Remor ni manang Erlinda, auntie. Ay na, nakaragragsakak. Itaman lang amin ang nakapagbakasyonak. Oo, nakasaganan ki sila da pagturugam, ading ko. Agyamanak, manang. Naimbaglaangan, tada da ito'y burito ko ang nagagat nga agdalos dito'y balay. Irene, Oh, manang, umaynak man tulungan amang luto da ito ipalpaluto ni Auntie Joy. amom ayan naaglut-luto Ing kakitin asikasuan ni Auntie Joy, Ijay Salas. Tada pa na. Rumar ka manan, kat ada bisita? Adda nga rod papanan mi kadagiti barkada. Kan maysa, Jack kayat ti makiin ni istorya kan ni Auntie Joy. Nagadumanan nga istoryaan na. Ajak mo't interesado adenggan. Ay, girl. Saan ka nga umay di library? Saanan, agawid ako ang tada nga min bisita mi. Oh? Awan mga sikaso kan kuana. Aya,
At ningay manang mo. Ay, jak namnamaan day jay. Nagsadot. Ay sus, nakakaasi ka mo't, girl. Bay amon. Tabarang matulungan nakto ni auntie ang maka-abroad. Ay, wala niya. Sapay arapaap mo ti agtrabaho di abroad. Iso nga si kasukan na sayaan. Tapno tulungan naktungan. Irene, kayat ko asikati agluto. Tanalaing ka kanong agluto. Ah, simple lang mat dagiti ipalpalotom kanyak auntie. Awan nga min ije abroad dagita amakan. Amok auntie. Iso anas kan nga agpapas kaamangan kada gitoy. Wen adaman la damagakan ka. Anya day ta auntie? Saan ka di nakagradwaran iti kurso ni manang mo nga Erlinda? Wen auntie? Ang apay nga awan pay lat trabaho na. Saan namat ngamin akayat agbirok iti trabaho na? Apay ngay. Kan may sa? Kay kayat na ti dumawat iti kwarta kadamami kan daddy. Kat sika, kaano nga agradwar ka? Dandanimatan auntie. Kayat kunto kumamot yak trabaho iti abroad. Talaga akayat mo? Wen tapno matulong ak tumat dadadi kan mami. O sige, agadal ka analaing. Tasyak to ti mangalakan ka iti abroad. Talaga, auntie? Wen kaanakan. Makitak ngamin ka talaga anagagat kan naanos ka. Awan ti reklamo no ang trabaho ka. Kasta ti kalidad ti tao nga agbaligi iti biyag na. Kababain sa launa yan itikapsat mo, pakat. Kaapay ko ma. Awan ti mga sikaso kan kuanay jay balahan. Anya nga awan, ningay Irene. Panagkunahak, agkalaan da iti ugali. Dasaya at no kasta. Ngam inton sumaro no alawas, ti panagpasyarmi. No kayat mo, sumurot ka. Saanan? Da kayo langan. Asino ka da ay rin kan Erlinda ti sumurot. Jak mo kadagijay nga agkapsa. Jak lakit ti kayat ti agpasyar, no da kayo ti kadwang. Di mo kayat, ada kami ti kadwang. Dagiti laangan babarkadak ti kadwang, mami. Di mo kayat ang makadwa ni Auntie Machoy. Da kayo laangan. Ala, sikat ti makam mo. Mami, ibagaman ka ni Auntie Joy nga alaan na kaya abroad. Kayat mo ti agabroad. Wen Oh, apaya di mo ibagakan ko, ana. may mayat no sikat ti mangibaga, takabsat mo, mami. Nagmayat ti agpasyar to'y beach. Anya ti makunam, ayani. Idala ang anak ka umayak dito'y auntie. Nagpintas gayam talaga. Wen nga rod, manang, nagsingpot talaga dahito nga anak mo. Naanos pa. Siyempre, ading ko. Imana kanya. Mami, imbagak gayaman ka ni auntie nga alaan nakto iti abroad. Sika? Agabrod ka mat? Wen manang, tulungak to ang maka-abroad ni Irene. Ni ngamin Erlinda ti kagrad-graduar na. Isot ang kasapulan iti trabaho. Ay namanang ni Erlinda at dasad-salot na kan naglaing nga agreklamo. May mayat ni Irene, tanaanos kan nasimpat. Agyaman nak auntie. Nadayaw pa'y ni Irene. Iso ti kayat ko at tulungan. Ni Erlinda ay dito'y napaylaang. Makaamuntumat na ni Irene. No kayat nanto at tulungan ang maka-abroad ni Manang na. Alaag to. Inton agbalbaliw iti ugali na, auntie.
sayaat mo tibiyag ko dito. Ay, nakita ka dagiti post mo iya Facebook. Nagpipintas dagiti pagpaspasyaram aluglugan. Ay na, insurot na klaang ni Antik. Ay na, nagano sa talaga kan karitang anti man niya. Naano sa kanong aming kankwana, ideadda dita Pilipinas. Ay wan, nakita ni manang mo. Okay, kadwa naman yung nagiti babarkada na. Ano fa? Aging gagayam ita kat awan pa'y trabaho na. Ay, jak man amukan kwa na. Ay, imbag taada ka mang suporta ka dagiti naganak yung. Anya ngay nga, road friend. Siyak at talaga tinamnamaan nagiti naganak ko. Ta saan mo't a responsable ni manang ko. Alang arod, agsarita tanto manan intong sumarong agundaway Okay, Glenda. Agyaman na tayo mawag ka. Linda. Naklakid din mo anya ti mapaspasamak dito. Ay, agdabdabog ka man gaya man. Aglinlinis ak. Tawan pa'y makasango nga aglinis. Uray saan kan nga aglinis, no nasakit tumatla ang tinakam mo. Didakmot ngamin itkan iti kwarta. Nujak ag trabaho dito balay. Rumbang kumangamin nga agtrabaho kan. Saan kan amang namnamalaangan kada kami kan ni mamim. Awan nga ron ti master kak at trabaho, daddy. Saan ka kadi ang makauawat? Aging gasaan ka nga agbalbaliw. Awan ti mayat amangalakan ka nga agtrabaho. Naawatam ka ti, Erlinda. Aramidam, kan lepasam dagiti trabaho asiraragsak, kat adagur uray anasaya at agungguna para kan ka, iti kamaudyanan na. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan, anay tampok diti programa tayo. Dala, kinapudno ken biyag. Insurat para iti radyo ni Elena Nodo, iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Sound effects, Joffer Anas Basit. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanday to'y nga istasyon. Agyaman kami iti inkay panang tarabay, na imbag nga oras kada kayo amin.